Et yo les riders, c'est Pines. Bon bah j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui on se retrouve. On va faire encore un bike check. Ouais, vous allez voir un bike check. Petit Lapierre Troggy 318. Un bon petit DH, un bon gros bébé. Je vais vous le présenter juste maintenant. Nope. Et pourquoi tu vas parler là-bas? Je te veux ici. Viens ici, je t'ai dit. Bon voilà, donc le petit Lapierre. Donc fourche avant, Marzocchi, 2 centres de débattement, le petit amortisseur arrière en Marzocchi, top du top, frein avant, frein arrière en 203 mm, monté en Formula, un bon gros cintre avec un gros galbe, fun, une potence fun, les grips, je sais pas du tout ce que c'est comme grip mais ils vont voler, je les aime pas. Les pédales aussi elles vont voler, les pédales vertes là, j'aime pas trop. Bon, même si le vélo il est vert, ça fait le rappel, mais c'est pas le même vert, c'est du plastique, ça me plaît pas. Les roues, on est sur du 26 pouces. Donc ouais, j'aime bien le 26 pouces, il est très maniable le 26 pouces. Sur des Alextreme FR32 en blanche. Donc voilà un peu la bête, celle de Lapierre d'origine, je pense que je vais changer les pneus. Si je ne te dis pas de conneries, c'est des Continental Queen Rubber à l'avant et à l'arrière. Il y a juste à les inverser en fait, ils vont aussi bien à l'avant que à l'arrière, tu as juste à les inverser. La transmission, donc on est en SRAM X7, la commande SRAM aussi, le dérailleur, la cassette. Donc là on est sur une cassette enduro, on n'est pas sur la transmission d'origine parce que la transmission d'origine elle tire très courte. Alors quand tu dois monter avec ce genre de bête là, tu vois, ce genre de bête que tu dois monter, et vaut mieux mettre une grosse transmission, t'augmentes la possibilité de jeu avec ce vélo en fait. Donc la transmission on est sur du monoplateau. Je saurais pas te dire la marque, c'est, tu vois, la voix elle est écrite là, je sais pas la prononcer, c'est un Homer Homtorzer. Bon, je sais que c'est by SRAM, c'est tout ce que je sais, voilà. Sinon quoi te dire de plus sur le vélo, à part que c'est une machine de guerre mon ami. Donc voilà, le Froggy, Crazy Frog mon pote, ouais c'est un Froggy, grenouille en anglais. Moi je suis un peu ouf, donc du coup Crazy Frog. Je vous laisse avec quelques petites images du vélo, avec une belle petite musique qui va bien, et quelques petits essais du bike, tout vite, tombe pas. Ah ça c'est les béquilles du Portugal. Voilà, on se retrouve en fin de vidéo pour un petit débrief vite fait, voir comment que le vélo il se comporte, et puis ça sera bien comme ça du coup les riders. J'espère que ce genre de vidéo va vous plaire. N'hésitez pas, comme d'habitude, à partager, liker, commenter. Faites-vous plaisir, les amis. C'est ça le but de la vie, se faire plaisir. Allez, les riders, peace. This is a Chucky Beat production.
siffle et dire voilà, rencontre de mes frères. Bonjour. Bonjour. C'est les zones, mon cousin. On va essayer d'aller là-haut. Voilà, il y a plein de mailles à l'abeille. Hein. Attention, ça pique. Hein. C'est pour ça qu'il y a toujours plein d'abeilles chez moi. Et parce que mon chef, j'habite vers là-bas. Normalement, tu vois chez moi d'ici. Everything I used to dream being real right now, now. If it wasn't working, I'ma work it out, yeah. I keep on going till the lights go down, yeah. Till the lights go. Everybody wanna make millions, but not everybody been working. Everybody know they got brilliance, but not everybody been searching. Everybody rap about money and hoes, but they got neither. Everybody knows, always been keeping it real. Every time that I spit in the flow. Putain, celui-là il m'a fait flipper. Putain d'arbre à pique. On casse de là avant de mourir. Le truc c'est que ça passe partout, mais vraiment partout en fait. À pas être préoccupé, tu sais, du talonnement qu'on avait là en... Ah là, il y a eu Smooth Get. Everything I used to dream being real right now. If it wasn't working, I'ma work it out, yeah. I keep on going till the lights go down, yeah. Till the lights go down. Il a l'air stable de ouf ce vélo, c'est un truc de dingue. Bon, j'espère que le vent là, il nous en met pas trop plein la face. Parce que moi j'en prends plein la gueule. Et il va super bien ce vélo, c'est un truc de ouf. Alors après, c'est sa première sortie, hein. On va rester objectif. Les bécanes de cross, freeride mon pote. Mais il a l'air d'avoir un comportement de toute beauté mon cousin. Bon, même par rapport au point, hein. Il y a un chouille plus lourd que le spé. Je vais pas te mentir. Let me tell the truth, I hate this life. They be telling me what I gotta do all the time. Like I gotta do this and I gotta do that. But what I get back, nothing back. That's right. More work and less free time. Telling me to do another paper, telling me to stay later. Telling me like a dictator. But it's all good, I know it helps. One day living up by myself, I'ma thank the world, I'ma thank the people. Trying to make me better than a prequel. Like I wanted more, but I could've had less. I'm foolish, trapped in the music. Never understood how limited school is. Cause I'm blessed and I'm acting clueless. Stacking J's when I could've been shoeless. Yeah, it all makes sense and I could've been homeless. Bon bah voilà les riders, on se retrouve pour la fin de la vidéo. Petit test vite fait du Lapierre Froggy 318. Donc ce que je m'attendais, hein, une vraie motocross. La fourche elle fait un boulot, c'est un truc de dingue. L'amortisseur arrière c'est pareil, les gros pneus qui mettent en confiance. Enfin bref, sur les bike parks dans mes descentes habituelles, là je vais vraiment commencer à pouvoir envoyer du lourd. Enfin j'envoyais déjà du lourd avec le spé, mais j'avais peur que du coup là avec celui-là, je suis en totale confiance. Et c'est que la première sortie du bike. Donc bah les riders, je vous laisse là. Moi je vais me rentrer, je vais aller vous monter tout ça.
Laissez-moi des avis, likez, commentez, partagez. Comme d'habitude, faites tout ce qui vous plaît, faites-vous plaisir. Attendant, merci à tous, merci pour tout. Good ride à tous. Et faites-vous plaisir. Peace. Ah mon pote, entre toi et moi maintenant. Rapid bridge.